Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa huwa nurus samawati wal ardh. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bapak-bapak, ibu-ibu jemaah solat maghrib yang saya hormati, setiap langkah tarikan nafas kita peruntukkan untuk bersyukur kehadirat Allah. Semoga kedatangan kita ke masjid ini menambah angka ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kemudian selawat dan salam kita ucapkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatan tarfa'una a'la darajati fil hayati wa fil mamati. Selawat yang kita ucapkan itu semoga mengangkat derajat kita baik di dunia maupun di akhirat kelak. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kaji awak malam kini tentang husnul khatimah. Banyak ustaz-ustaz mengaji berdoa, selalu di penghujung doa disampaikan Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim lana bisu'il khatimah. Ya Allah, tutuplah usia kami dengan kebajikan. Sekali-kali jangan engkau tutup usia kami dengan kejelekan. Ada hadis Nabi yang paling populer, man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang penghujung ucapannya mengucapkan kalimat syahadat, maka orang tersebut masuk surga. Kalau begitu Ustaz, Allah ni tak adil dia. Awak laponek tunggang tunggi Pak. Ndak tetong siang jo malam pagi jo potang. Ini lomak ni Pak, pas mati ka baca kalimah-kalimah la ilaha illallah masuk surga. Adilkah Allah? Apakah mati husnul khatimah itu semata-mata menunggu sakaratul maut diucapkan kalimat syahadat, atau ada makna yang lain? Jangan-jangan pengertiannya beda. Jadi sepertinya ada dua variabel, Pak. Yang pertama, mati husnul khotimah itu secara tekstual hadis Nabi, siapa di penghujung hayatnya mengucapkan kalimat syahadat, maka beliau itu matinya husnul khotimah. Jadi kalau model itu, bapak-bapak, ibu-ibu, tu makonyo lakinu mautakum, kata Nabi. Ajaulah uang gae awak seketika menghadang sakaratul maut, dibisikkan kalimat syahadat. Ibu, mama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tu awak ibu-ibu. Itu mati masuk Pak. Itu kondisi Pak, sudah menghadang sakaratul maut, la saparo jalan Pak. Memang seketika awak menghadang sakaratul maut itu mengucapkan kalimat syahadat, itu nilainya tinggi di sisi Allah. Apa sebabnya? Ketika awak menghadang sakaratul maut itu ada setan. Awak aus, Pak. Awih.
minta minum. Tiba setan pak. Nyoba dekon ke awak pak. Kalau awak bulan puasa pak, nonton TV, nampak iklan tu pak. Coca-Cola, pakai es tu pak. Anak-anak awak pak, langsung minta babuku tu pak. Awak besok kalau menghadang sakaratul maut, dikasih oleh setan pak. Tapi syaratnya satu, katakanlah bahawa aku ini adalah Tuhanmu. Padahal setan pak. Maka seketika itu awak menghadang sakaratul maut tu ingat dengan kalimat syahadat, tinggi nilainya. Lidah dengan hati ini seketika menghadang sakaratul maut tu tak sinkron lah pak. Ada kawan kecelakaan, tak sadar dia, tapi seketika berada di rumah sakit tu pak, dia tak sadar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau awak panggil pak, kau amboa, tak nyambung dah pak. Tapi yang lidahnya pak mengucapkan kalimat syahadat pak. Itu tandanya pak. Yang lidah kau pak ibu-ibu, seketika awak menghadang sakaratul maut, nan mengecek kau tak lidah le pak. Yang mengecek tu hati pak. Kalau hati awak basah dengan zikir, maka lidah akan mengikut ke hati pak. Apa sebabnya? Seketika itu pak ada kekuasaan Allah. Jadi kalau awak sanggup mempertahankan kalimat itu pak, insya-Allah nilainya tinggi pak. Jadi secara tekstual memang yang dimaksud oleh Nabi itu adalah mengucapkan kalimat syahadat seketika menghadang sakaratul maut. Kisah Abdullah bin Salam itu disampaikan oleh Sayyidina Ali. Apa kata Sayyidina Ali? Seketika kami duduk dengan baginda Rasul. Datanglah pembantu Abdullah bin Salam. Apa kata beliau? Wahai baginda Rasul, Tuan ambo Abdullah bin Salam sedang menghadang sakaratul maut, tapi tidak bisa mengucapkan kalimat syahadat. Datanglah Nabi ke rumah. Dibisikkan oleh Nabi, wahai Abdullah bin Salam, coba engkau baca kalimat syahadat. La ilaha illallah. Tidak bisa pak. Padahal kamu sajik rajin pak. Tapi seketika ini menghadang sakaratul maut, tak sanggup mengucapkan kalimat syahadat ini. Apa kata Rasulullah? Mana isteri beliau? Abdullah bin Salam ini apa kerja beliau? Beliau rajin kamu saji. Beliau ko sampai kini indak bailon jo orang gaeknya. Bangkitlah Rasulullah ke rumah orang gaeknya. Kalau dalam cerita ko lebih kurang 3 jam perjalanan. Padahal seketika itu kan jam melunado le pak. Antara mah orang terjemahkan wallahu a'lam. Tapi lebih kurang 3 jam. Berarti jauh. Ditanya sama orang tuanya, engkaukah orang tua Abdullah bin Salam? Betul ya Rasul. Apa kesalahan anak engkau kepada engkau? Beliau sekarang sedang menghadang sakaratul maut. Jadi pak ibu-ibu, kalau di kampung-kampung kami dulu kalau ada uang payah matinya pak, ada atok yang dibuka pak. Kalau pakai ilmu hitam pak. Ya tak pak? Kadang-kadang basiram 2 hari pak. La ilaha illallah. Jadi Abdullah bin Salam ko model itu pak. Kini beliau ko sedang menghadang sakaratul maut. Apa kesalahan anak engkau? Wahai orang tua Abdullah bin Salam. Kata beliau, ambo indakkan memaafkan beliau loh. Di dunia sampai di akhirat. Bayang pak. Kini anak-anak awak apa-apa. Ambo lah pernah melihat di mata kapalo. Apa kata orang gaibnya? Kalau kan itu jua laki kau sampai mati tidak dan izinkan. Tapi anak kau karyangok kata orang Minang. Karya kapalo. Dia tahu karyangok bu? Tangka. Laki. Ini contoh ni pak. Anak muda awak jangan cuba-cuba lihat pak. Astaghfirullahaladzim.
Jadi sampai dunia akhirat la kiamat nanti tidak saya izinkan. Apa kata baginda Rasul? Sampai hatikah engkau di hadapanku berkata dengan demikian? Baru angkat tangan. Dek kerana kau beliau kau Nabi, lunya hati. Luluh. Kalau begitu ya Rasulullah, ambuh menyerah kepada engkau. Maafkanlah anakmu ini. Daripada payah mati. Apa kesalahan beliau? Kesalahan beliau adalah inyo usia yang dari rumah. Kalau orang gaib awak kau banyak piti, Pak. Kayo gadangnya bawa to, Pak. Tupah tu anak kawak, Pak. Aiko satu orang bisa, Pak. Ya, yo nak bu. Kayu apaknya, kayu amaknya, patu anaknya bisa satu orang, Pak. Yang paling payah tu, Pak, orang gaibnya payah miskin, Pak. Leamu anak ko sopan ke orang gaib, Pak. Apalagi mampakaukan uang gaib, Pak. Uang gaibnya, Pak, orang tuanya nyo panjarokan, Pak. Basidang di pengadilan, Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma ighfir lana dzunubana waghfir lana warhamna. Ampunilah segala kesalahan orang tua kami, ya Allah. Ambo papa waktu ketek-ketek dulu mengaji. Awak dulu di kampung tu pergi ke surau mengaji. Kata amak ambo, Pak, hendak mengaji yang ndak nampak dia mari galak gua. Kan golak gua, Pak. Golak ya, Pak, kan? Ndak pergi mengaji ndak nampak dia amak. Sudah itu papa tersangkut mata ambo gua, Pak, di ampaian kain gua, Pak. Tak pakai gadang, Pak. Sejak tu angkat tangan ambo, Pak. Kalau orang gaib ko jangan sekali-kali dilintang, Pak. Itu dia, Pak. Yang terjadi dengan Abdullah bin Salam, Pak. Ambo diusir ya Rasul. Akini di hadapan ambo engkau redahkanlah. Hendak malukah engkau dengan aku? Ambo redahkan ya. Wahai baginda Rasul. Bangkit Rasulullah ke rumah, Pak. Disampaikan kepada Abdullah bin Salam. Ucapkan kalimat syahadat. La ilaha illallah. Mati beliau langsung, Pak. Kalau menurut ulama, orang yang mati husnul khotimah itu bukan hanya sekedar mengucapkan kalimat syahadat seketikanya akan mati. Kalimat syahadat yang dimaksud oleh Nabi itu adalah simbol, isyarat. Jadi kalau awak sebelumnya durhaka kepada Allah, sebelum meninggal dunia awak taubat kepada Allah. Orang kafir, kulil ladzina kafaru iyantahu yukfar lahum ma qad salaf. Ma qad salafu, kata Allah. Orang-orang kafir, kalau inyo amu masuk Islam, maka habis segala dosa-dosanya. Jadi orang yang cepat mengambil tindakan sebelum meninggal dunia, maka itulah yang disebut dengan husnul khotimah. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, orang-orang yang disebut dengan husnul khotimah, yang bukan dalam konteks kalimat la ilaha illallah diungkapkan seketika menghadang sakaratul maut tadi, apalagi yang dimaksud oleh hadis ini adalah al-ibra bil khusus. Ada kelompok-kelompok orang yang seketika inyo meninggal dunia dianggap matinya husnul khotimah. Siapa dia? As-syuhada khamsa. Satu, al-mabtun. Orang yang sakit paru, makan tidak sengaja, tak makan
yang tak cocok dengan badan, Pak. Mendadak sakit. Kalau bahasa kami Pak, sakit pawi, Pak. Sakit paru kata orang Minang. Matinya, Pak. Itu husnul khotimah. Musibah. Tapi asalkan jangan sengaja. Inyo bali duku ampe 2 kilo, Pak. Inyo gasak semalam, Pak. Tersangkut ususnya, Pak. Mati. Itu kelalaian namanya, Pak. Bahasa kami congok, Pak. Makan duku 4 kilo, Pak. Atau rambutan, Pak. Jo biji-biji mincik-mincik itu nyum makan, Pak. Kalau orang cangok, Pak. Tu hati-hati. Kalau awak kena darah tinggi, jangan dituntuang lo durian ko 4 kilo kemuncuang, kamu li. Tu bahaya namanya. Tadi harus waspada. Awak ko kadang-kadang bapantang. Ambo kalau bapantang ko tak bisa Ustaz. Bakso 4 kilo jadi, 4 piang lantuang dari. Itu na'udzubillah. Jadi awak harus pandai-pandai. Kalau memang tak sengaja, al-mabtun kata Nabi. Mati dalam keadaan sakit paru, tak sengaja, Pak. Itu matinya mati husnul khotimah. Itu namanya al-ibrah bil khusus. Yang kedua adalah al-mat'un. Kalau seandainya memang penyakit corona atau penyakit ta'un, Pak. Musibah wabah yang menghantam manusia di atas kehendak Allah, karena awak mati, Pak. Maka mati awak tu mati musibah karena ta'un, Pak. Penyakit mendadak, Pak. Kalau begitu, Pak, awak dianggap matinya husnul khotimah. Nan ketiga, al-ghariq. Tabanam di tengah lawi. Awak pergi ke raja, Pak. Tiba di pasar, panam ko dilantak di oto, Pak. Mati awak adalah mati dalam keadaan kecelakaan. InsyaAllah mati husnul khotimah. Tapi dengan syarat, jangan pergi ke hotel untuk prostitusi online. 75 juta bayarannya. Tiba di pasar Panam tu dilantak dia tu. Tu mati konyol nama, Pak. Yalah. Kini apa-apa aku harus dihaji kong. Ya itu, Bu. Orang lah banyak nang gilo kini, Pak. Lah gilo. Pak, ambon tak terbayang yang Bu, Pak, ayo. Bazina dia terkena anak di rumah. Bahala pikiran, Pak. La ilaha illallah. Sahibul hadam. Dibaik dek tembok pun jatuh, Pak. Tum. Awak sembahyang jemaah. Jatuh nan di hati, Pak. Sama orang kena gampo bumi. Hari gampo. Jatuh. Platform rumah, Pak. Mati awak. Itu namanya husnul khotimah. Yang berikutnya adalah al-mar'ah. Yaqtuluha waladuha. Perempuan yang hamil seketika melahirkan, mati ketika melahirkan ibu-ibu seketika hamil tu datang malaikat ke rahim. Kami tak pernah. Jadi orang rumah bo 2 kali operasi. Pertama operasi bagian ketiak, Pak. Tanda tangan nambo, Pak. Sadang tanda tangan ko, Pak, titik ayu matombo, Pak. Nanti bayang berpisah, Pak. Ia dahsyat kesabaran ibu-ibu, Pak. Tak terbayang yang boleh, Pak. Yang kedua melahirkan anak batang nan kalimo di rumah sakit Sansani. Tanda tangan, Pak. Oi. Ba air mata ko ndak baca lian kurang, Pak. Paikan sepi-sepi, di situ dilinangkan air mata, Pak. Jadi apa-apa kalau ingin sayang awak ke bini, Pak, kana-kananya melahirkan, Pak. Jadi ibu-ibu yang melahirkan seketika melahirkan tu mati akibat melahirkan, maka mati awak tu mati husnul khotimah. Tapi jangan minta lo ndak, Bu. Jangan minta lo. Ambo pai selah suak ledah. Ambo matinya mati lo ke tempat kasmidin kau berpisah awak lain. Bukan.
Itu namanya al-ibro bil khusus. Keistimewaan yang diagihkan oleh baginda Rasul. Bisa yang lain bisa. Nah, itu dia penjabarannya. Seperti kecelakaan. Yang penting niatnya. Lah, itu dalam konteks umum. Makanya titik langkah awak harus diatur. Kamu saji pergi ke pasar untuk menafkahkan suami, membuat sambal. Awak pergi ke raja, apa-apa cari duit untuk nafkah isteri. Itu semuanya adalah fisabilillah. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia, yang akan juga menjadi husnul khatimah adalah mati pada hari Jumat dan malamnya. Ambo lahir hari Kamis. Insya Allah ambo mati di hari Kamis. Bat Ustaz ko. Itu hanya sekedar Pak. Mengambil contoh nan sudah, mengambil contoh nan kamanang. Nabi lahir kan hari Senin, meninggal hari Senin. Kok mode itu loh, Pak? Bisa ndak dirubah hari mati ke Ustaz? Bisa. Bapak cara Ustaz minta. Kalau ndak minta, apa kejadian? Makanya la yuraddu al-qadar. Takdir Allah tu tak akan dirubah kalau ndak diminta. Jadi paling tidak Bapak Ibu-ibu, awak minta kepada Allah. Mati di hari Jumat atau di malamnya. Ma min muslim yamut yaumal jumu'ah aw laitaha illa di hari Jumat atau di malam Jumatnya, maka beliau akan dibebaskan dari azab kubur. Itu tanda bahwa matinya husnul khotimah. Makanya Bapak Ibu-ibu diminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita matinya husnul khotimah. Malam, kalau tidak siang Jumatnya. Kemudian yang berikutnya adalah orang-orang yang mati menjadi husnul khotimah adalah orang-orang yang banyak membaca istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu hadis dari Aisyah. Wahai tuanku baginda Rasul, saya ni kan udah tua ni wahai baginda Rasul. Seketika Aisyah lah sudah memasuki usia senja ataupun lah semakin tua, dia bertanya kepada Nabi, apakah yang paling bagus aku lakukan ya Rasulullah seketika ambolah tua kuah, yang bisa menjadikan ambo menjadi orang yang mati menjadi husnul khotimah. Apa jawaban Rasul? Istaghfiri illallah. Perbanyak minta ampun kepada Allah. Itu makanya bapak-bapak, ibu-ibu, di samping awak banyak berzikir, banyak-banyak membaca istighfar. Kemudian perbanyak taubat kepada Allah. Entah, kalau tidak salah pernah sampaikan, dicuba taubat sekali selama hidup. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyiatikum. Kalau awak banyak tobat, banyak minta ampun kepada Allah, insya Allah awak mati menjadi husnul khotimah. Ustaz, badoso pagi minta ampun lo siang. Sore bekok badoso lo balik. Bapa cara Ustaz? Indak masalah. Pokoknya selalu meminta. Ma'asarrah. Man istaghfara wa in kana sab'ina marratan fil yaum. Awak kalau salah kepada Allah, walaupun 70 kali awak datang minta ampun, insya Allah akan diampunkan Allah. Berulang-ulang Pak, tapi lah yang mau minta ampun. Yang paling jijik Allah tu Pak, tak pernah datang Pak. Sombong dan angku. Dari ketek sampai tua Pak pernah berbuat dosa, tak pernah minta ampun kepada Allah. Apa kata Allah? Kau pongah.